Aj kamera, nemoj sad p***ati, molim. Ajde, dobar si čovjek. I Glava je dobar čovjek. Glava voli biti na internetu, aj snimaj tog čovjeka, brate, pa nemojte me. On hoće spotova, ja hoću YouTube. Ej. Ovo će biti brutala. Šta će to biti? Brutala. Problem? Brutala. Aha. Duda, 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 dudica. Ovo je mada. Sad nam treba jedno letva ovako ovdje i možemo taj dio pokriti. Letva? Treba nam ovo tu sad jedno isto. To bi mogli sad izvrijeti. Ovo neš? Ovo. Što s tim? Još jednom. Zabit misliš? Ili ugurat opet? Ugurat. Aj mjeri. Mislim to zavezano, ja malo. Kao? Dobro, stavit ćemo ovdje još jedno. Zamijenit ćemo to nekad 25,5, znači na 26 reži. Sad će ja to napamet. Aj drugu stranu. Neću, ovu. Misliš? Još tu stranu. Aj tu na 26. Di mi je? Malo ovdje. Eto vidiš. Da, da. Nije jaka, ona je ovako. A baterija? A baterija. A ne mre sako mi slabo. Ha? Imaš gdje drugi? Imam. A otvori ovu manju kutiju i izvadi neku bateriju. Možeš stisniti sa strane, vidi jel svijetli sivo ili oker neki, bež možda. Šta svijetli? Sve zeleno? Daj ga. Sve svijetli. Sve tri svijetli. Eto, nigdje smo. Daj. Ovako. Mater. Jel će nam trebati pilar bolje da nabavimo, ovo će ti... Otiće ti šajba cijela jebika. Kuj šajbu, brate, jedna šajba ima košta ispala 5 kuna ovo. Dobro će nam doći za ovo. Ima pilo u autu, da, ono, jedno što će otiće men baterija sami, to je to. Evo već, je bilo sve tri? Da. Evo ja ću jednu potrošiti. Ali to je zato što baterije nisu nikad punjene. Nisam ih. Tu bi sad isto to trebali napraviti sve zvonko. Šta zvonko? Aha, ovu rupeštaru. Aj reci gdje hoćeš, to je gdje napravim. Kako će to, ne? Pa! Gdje je sikirica opet? Daj sikiricu! Što stavio ovak sam pusti? A? To je super, ajde. Uvijek sam kad ja ovo stavim, to će mi dobro. Sad bi trebali malo gubiti od ovdje. Kako će se napraviti? Ala, dobro, ajde. Ne, vrati u sredinu. U biti ne, tu treba biti. Ko je bat uzeo? Trebamo dići malo. Koga? Ovo ništa znači. O, nju? Da. A kako? Proba se zaglaviti ispod i dići tijelo. A, si debel. To. Aj, 3, 4.
Dobro, pusti. Nije loše. Držat će. Evo da pukne. Dobro. Nesi ga. Reci. Šta hoćeš? Daj malo brusnicu. Už brusnicu? Dobra ti, a? Baš mi se sviđa. Aha, skratiti. Kako te brže ide? Pa smislim. Zato što ti nije... Ovo je staro drvo. Aha, druga priča. Kontam. Vidi ovog rizika od probada ti oca. A, čekaj! 10 komada. Evo mi boss ljude u nogu, molim. To. Mogu smo i bruslicu. Tu hoćeš otpiliti. Da, tu se radi. A ja ću to. Ošneš. Skroz ću ga ovako malo da... Budem ja čavar na kosu. Na kosu, a? Ali ne tu kuš kako će tu zabiti, ali dobro je. Šta? Ne za zabiti, ali ajde. Još jedan gajer. Gdje ti je? Treba skinuti tu dva crijepa, tu isto to napraviti na pola. I odatle će ići jedna letva ovdje. Ovo je druga letva tu. Aha. Dobro. Kad ovo riješimo, valjda? A ne, pa to smo riješili. Pa dobro, sad zabijamo. Pravimo letvu. A to ću ja sam ovdje ovdje. Ali evo letve, gle. U biti nemam pojma. Ne. Tamo ispod, vidi. Ispod se rade. Evo je. Original. A taj potrgana. Kolo mater. Jel ko odgovorio šta za letve? Koji je uopće ko piti? Kasalo je neko piti. Švica nije mi niko još ništa odgovorio, bro. Jo. Ajde ovo napravimo švica. Vraćiš mi. 86, malo više ćemo. Ajde mjeri jer ćeš doći. Kućeš ti, ej! 88, 86. Malo još evo, desno. Ajde. Čekaj. Uff! Nemoj čekaj. Pa evo, već po treći dan, jebote, ovdje nikako završi, baš je bio gadno krov. Još sad trebamo tu pokriti ovo. Da. A crvena je ali zbog ovih pokraj, tako da možda se likova spače. Sanjam ljeto u afričkim bojama. To. Mislim, ona je nabijena tu, ona sama po sebi stoji. A ne, dobro ste, puno bolje nek zabijati. Nismo ja smislio, jebi ga. No, nije, se stari u sumerani smislu još. Meni moj Ante rekao, uči, jednog dana ću ja umreti. No. Molim. Ovo se može i složiti. A, reci. Super. Možeš cvijet, malo. Vraćat. Oba. Da, ono tamo što sam ti isto rekao. Koje? O. To će trebati skinuti crijepa, odrezati ovoga malo i staviti novo, a? Da. To je ta priča. Koju ti... Isto smo ovo radili. Da. Ajde da završimo ovaj red. Majra smo nešto napravili da ljudi vide tu jebci. Aha, da se ne sro... Maši. Crijep ovaj, za sad, Vinkovački PBT. Puno bit po tavanu. Evo ga. Zašto ovo se loše sjeda? Dobro sjeda. I još jedan. Evo daću ti ovaj, pa što? Jedan red manje. Može?
Imam. Drži ovo. Vuc. Dobro. Još. Opa. Evo. Aj vidio će ovo cool izgledat. Čuješ? Gle ovo. Možda bude bilo... Nije loš. E sad, ko se razumije ovo je najbolj? Koji? Ovo što donijeli. Ovo? Da. Pa može majic. Ne, ako je isti ko ovaj, a što ima razumic? Da ga znamo izraza, da kad trenem stavljat da... Najbolje ga je izrezat tak kak je i onda kak se gore bude zabio, sam ga ovako frkat Pa, i to je to. znači ti misliš kad ga ovako razlikuli po... Znači on mora visi dole i navući se ovako na ovo, da se može zategnuti. Znači ovako, jel? Gore ga zabit normalno, u zadnju stranu ovdje se podvući i zabio. Taj dio šuc, kako taj nalon je... Napraviti u trokut. Ne, kako taj... ne treba trokut. Kako je taj nalon smotan. Tip to sve. A ne možemo, zašto se ovaj tu grede? Ne, to moramo u 3 puta. Da. I možda ovo četvrti, jer mi je ovo šuplje. Reži na 175. A jedan je metar. Da. Jebi. Onda pam, 175, Dobro. 80, 175, 80. 87, 100... Ma, prvi sam zaboravio. Ajde ovoga, ti si s fakulteta završio, ja pamti 3 broja. Šmoć? probaj. Aj. 175, 175. 80, Dobro. Ajde. 8, to je to. Dva vječna broja. To je to. Evo metar. Pored. Evo, hvala. Ajde, piši počni da se 17588. 175, a? Da, ajde. I 88. Opa, se gasi. Mislim da je do tega još. A, potraga se. 8, 8, aj drži metar. Možeš to. Gdje je? Ne znam. Jebem ti metar. 8. Imate rezervu izvog efekta, nemate kubu. Jedan sat noći. Sinoć sam bio toliko umoran da nisam jednu bateriju stavio punu. Pa mislim da je dan. Šta veli? Da. To snijeg. Pa bar kiša pada ak ništa. To top, ako proljetna kiša. To je proletno. Baš ona sjetna. Kak bi moj ovoga drugar i menjak rekao proljeće, a u meni nemir. Od sreće bi volio pokriti ovaj krov! Ne znam šta da vam kažem za ovu kišu. Dobre. Treba Pokrivat. Ajde odande donesite crijep. Šta hoćemo krpat ovo? O, ima i tu. Dobro. Svi su isti.
na ovom krovu. Šta očekivati? Očekuj sve, ne nadaj se ničem. Idem preko. Oh. Hop! Šta sad će Siki doći, a? Šta sad ne valja? Valja sve. Mora. O, kiša baš počela, jel? To nije sve više. To buraz kiša, to. Život bez kiše je kao život bez kiše. Stara tajvanska izrečica. Jugotajvanska. Jugotavanska.